Ah, alhamdulillah. Masuak jo barang ko. Ah, lumayan. Rancak sia ka diajak makan perai kini dah. Masuak proyek ko. Halo. Yop. Assalamualaikum. Salam. Eh, Pak Sawal. Kama, Yong? Nah, ado di rumah kini, Pak Sawal, ah. Angku lai nak kama kini, Yong? Baa kama-kama, mode iko pakana, kama-kama di Pentang bo kini mah, Pak Sawal. Taragak tu, bo, maajak angku makan perai, traktir, malukang tu maajak angku makan perai. Makan perai lai. Makan perai? Eh, serius tu? Nah, ambo dapek proyek. Alhamdulillah. Karena aku dah, Bo. Gadang proyek apo mah? Ya, gadang bana sih, indak. Cuma untuk mentraktir oyong sajo lah, lumayan lah. Ah, di ma kini Pak Sawal ko? Ambo kebetulan masih di tampek kawan. Tampek kawan? Tampek kawan. Biaso tiap hari di toko mah, toko nan ka cabang kalimo. Ya, tadi kan dari sinan. Oh, itu. Tadi dari sinan, nah, kebetulan dapek lah proyek. Takana aku, kawan laki ko takana aku. Ah, jadilah kalau itu. Ah, kalau makan perai ko, ah, di ma ka maajak makan perai ambo ko, Pak Sawal? Ah, ambo kini kan masih di kawan. Ah. Tapi tu di Depok. Di Depok? Di stasiun Depok Lamo. Ah, tu ambo tunggu angku di sinan. Kalau ambo dulu, beko, ambo nunggu. Tapi kalau angku dulu, ah, angku manunggu ambo. Ah, tando itu, sasek lo ambo ko. Ambo ko masuak ka stasiun Depok Lamo. Ha. Rumah makannyo namo Salero Baru. Salero Baru di tampek Depok Lamo. Lamo, arah ka masuak stasiun. Lain dah rumah makan ketek lo, beko bawa aja mau di warteg samo bajak ko. Iya, tapi kok makanan lamak kan banyak tu. Aku banyak lah cerita kan. Aku dek biaso makan dapat makanan ni, lamak. Ah, jadilah, ambo kebetulan siap. Tunggu aku ya. Ayo, ambo siap sumbayang ko, ambo mandi ko pakai je lah. Jangan sampai indak tibo lo aku. Ya. Eh, pokok tunggu tu ambo sinan, tibo ambo di tampek beko ambo telepon Sawal liak. Yalah ya, ambo tunggu ya. Ah, oke. Datang. Yo, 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 makasih. Yo, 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 assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Yes! Akhianyo ado juo urang nan ka maajak makan perai. Mari, kito pai makan perai dulu. Ya. Rumah makan Salero Baru. Ini bajanji, tapi di ma ko lah Sawal? Ah, 5 juta, di ma ko lah Sawal, ya? Cubo telepon inyo, Bang. Oh, Bang Wal. Ambo nan di muko rumah makan Salero Baru ko, ha. Ah, marilah. Halo, Yong. Ah, tadi ko. Eh, ya, nah. Salero Baru ko. Ah, dari tadi aku tunggu. Kadang-kadang ko merek nampak tu. Eh. Itu, Pak, kalau makan perai ko nyo rumah makan ko ado dulu lah, Pak. Eh, banyak kita makan lah. Makan perai bawa lamak kan dari rumah. Apa, Pak? Banyak kan, Pak? Ah, banyak, Pak. Oh. Ado, ha. Ado ayam di taluanyo. Sambalannyo lain, samo kopi banyak. Wah, ini sasek, Wal. Iko jangan kau makan, Wal. Aku tando rumah makan lamak, kau pikir, Yong. Yo, lamak, lamak ke Sawal. Ambo jangan makan, mano tu raso lamak, Bo? Kok kuah kan ado, Yong? Kok kuah kan masih ado? Nasi masih ado tak? Ah, nasi. Untuak apak baduo cukuik. Untuak manonton lamak, nasi masih ado tak? Lain. Pak, sakiko tingga nasi nan, Pak. Cukuik kali untuak baduo, Pak. Ambo kalau, ambo rencana tadi ka makan perai ko, yo lamak, karano awal-awal Sawal dek mantraktir ambo, dek karano Sawal dapek proyek gadang. Yo, angku kan dek talambek. Angku ujan ka ujan, yo tu labiah ka dipangan. Ka dilarang lu urang ka bali nan banyak. Tadi dah pakai rami tadi tu, yo. Yo, Sawal mangecek ka ambo, awak makan lamak di restoran gadang, nan paliang lamak di Depok. Namo rumah makannyo Salero Baru. Lah tibo ka siko ka, samba lah abih, tingga kuah sajo lai. Ko nasi saparo lai. Ko lapa ko lah, ko lapa. Nah, aja ko lah. Kini ambo kan ndak salah. Ambo mangatokan rumah makan ko lamak. Terbukti lamak jadi, kan? Yo, lamak tu dicubo lo. Ah, dicubo lo. Dah, mari lah. Nah, ko ndak ado sajo lai. Mati lo ko kalaparan siko ko. Baa lai, aso nasi nan saparo ko, saparo baduo, nak ciek baduo lah, saparo baduo. Kalau talua lai bisa ciek surang. Kalau karupuak lai bisa bagi duo, nasi dikarek duo lo. Nasi ndak ado ciek, saparo dikarek duo lo. Ah, piriang macam mana piriang, ah? Ai, ko sajo dikarek duo lai. Tapi kuah-kuah tu mah, ni pun lamo kuah-kuah mah. Dah. Kalau kurang kuah, Pak. Oh, kuah. Apo bali angku ko? Lai sabanyak iko, Wak. Sabanyak iko kuah, lai nak kambuang baliak ka. Jadi, ambo kan manyampaikan, bulan salah ambo, tando rumah makan lamak tu capek abih. Talambek lah iko akibat, eh. Jadi, ka diumbuak, ka ditalatih jo kuah sajo ko, Wak? Tapi kan cubo nan lamak untuak kanyang. Kini nasi dibagi duo lo. Nasi saparo dibagi duo. Ah, dibagi duo lo. Talua nan lai ciek surang, Wak. Ko dari rumah basangajo ambo nak makan, Wak. Yo, talua se lah bagi ciek surang, Wak. Kan lapa yang capek-capek tu lah, gitu lo. Indak, bukan masalah lapa, Wak. Gara-gara iko lah makan lo, mau mati beko, lai baa sudah, ha. Dah beko duo kuah ko dak mati ko. Beko taraso lamak, eh, kanyang surang tu paling lebih. Cubo lah kau ndak picayo. Cubo lah, Wal. Kalau baitu, kau mati lo, mau kalaparan, ndak makan gua. Ari karek duo lah di sini paro ko, Wal, lah. Aku lah mangarek. Karek aku. Karek duo lah. Ah, banyak nan kuda je, ha? Iko ndak banyak, tasuo jo ko, Wal. Ndak banyak kan, ko tasuo jo ko. Ha. Kerupuk di mano, Wal? Itu pas dibagi duo, salah babuah tu. Buka, buka, buka. Duo, tigo, ampek. Buka, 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 Wal. Ah, tu ciek. Ah. Ko ciek. Eh, ciko nah masih banyak traktir urang, Wal, ya. Biar makan perai ko mah. Ah, dia pun ketek, pun kadang, ya. Ah. Apo lagi ciek, ya? Ada untuk bawa. Ah, iyalah. Anak talua ko dipangan? Ah, ka talua ko bisa ciek surang. Ah, aku kuah ko, Wal, baa caro mamakan ini kuah? Ah, kuah ko kan duo pancin ko. Ah. Nan ma katuju urang ko? Ado cubo lah iko dulu, Wal, lah. Diambiak iko dulu, Wal. Lain lah, ndak banyak, eh. Dicubo, lamak lah. Ni ciko bana nasi ko makan perai. Kuah se awak tinggalnyo. Ko sabananyo bukan makan perai masalah yo. Ha. Makan ko tetap babaik, ambo yang minta tirang. Yo kan apo nak makan perai, kuah dek arok makan perai. Itu malah nasi ko talambek datang, tando rumah makan ko lamak. Dek lamak rumah makan ko, abih capek. Jadi bisuak kalau ambo undang capek-capek tu capek, ambo gagak basiro capek. Di Salero Baru, Salero Baru mah ya. Salero Baru. Nah, Salero tampek, tampek nan lamo, Salero Baru. Cubo lah, ambo cubo lu, cubo lo, baa lai. Sasendok. Sasendok, sasendok lah. Iyalah. Kalau kuah bisa, kalau iko bisa kuah ko pulang ayo. Dah, buliah kuah ko pulang dah. Yo. Oke. Wal. Iyo salah Sawal mambuek kamari tu. Jo kuah lamak je lah ya. Ndak ado lauk dia tu lah. Tapi sayang nasi di saparo ko, ha. Dia takecuak lah, eh. Tapi kadang urang makan tu, tu pandai nyo buek takecuak, budak kamari lagi. Baru dia bini lah, ngetek ko. Cubo beko, Pak, cari-cari lah. Nah.